Құрметті телекөрермендер, бізде бұл қай ән рубрикасы. Қалайсыздар? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Күшті. Ал енді көңіл-күйлеріңізге оның үстіне тағы да бір көңіл-күй қосайық деп, сіздермен тамаша рубрика. Бұл қай ән деп аталады. Сіздерге қазір ән қойылады, хит ән. Сол әннің атын табуларыңыз керек. Бірақ ән басынан бастап соңына дейін емес, соңынан бастап басына қарай қойылады. Көрейікші. Көрейік. Көре берейік. Бірінші ән. Асқар Жүнісбеков. Асқар Жүнісбеков. Топ боп ұшқан тырналар. Көрейік. Есеп бірден нөл. Жоқ, мен жарыспаймын. Бірден берілесіз ол мұны. Ары қарай кеттік. Бұл әнді қазақтың ерке қыз орындайды. Қандай ән? Біліп тұрсың ба? Енді ол қазақтың ерке қызы Мақпал Жүнісі ба, қазақтың ерке қызы мұ ба? Тыңдап көрейік. Аналардың жалғап үзігін, соңдарынан ерген үзімі. Келесі ән. Беркут Айша. Ай-дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай. Ап-бәрі-бәрі-бәрі жақсы болады. Көрейік. Бәрекелді, тамаша, жалпы енді Әбдіжаппардың тапқырлығы мұқты. Алдыңғы жобада да өзінің осындай тапқырлығымен, белсенділігімен керемет бұл қай ән рубрикасында өзін көрсеткен. Енді Әбдіжаппардың өзі ән айту ырғағынан білініп тұрғы тез ойланатын ше. Мен әндерім баяу. Ал енді келесі ән, хит ән, тыңдайық. Хитан ғолын. Дос Мұқасан тауының. Махаваттың құдырет күшін әлдейліп. Тыңдайық. Бұл үстінде тәтті күнде, тәтті күнде. Жашы байлар шат көліңдер, шат көліңдер. Келесі әнде хитан. Тыңдап көрейік. Музарт. Ол күктем оралмайды. Музарт, е? Білмейм. Көрейік тыңдап. Күлім сезем, сол бір өзен. Баяуандер күшті ауат. Е, тамаша. Баяуандерді күшті ауап тұр шыны менде. Келесі ән. Кім айтады? Өзің әнімді өзің өліп берген қалай? Қандай ән? Мен сіға тартқан орамал. Тыңдап көрейік. Өзіңдей кімдер болалар, шоғалар бір күн жоқ. Тамаша, Әбдіжаппардың әпкесін қат жақсы көретін көрініп тұр кәдімгі әндерінің бәрін жатқа біліп, әнді бұлай етсеңді, бұлай етсеңді тауып тұрғы бірден. Көрдіңіз бе? Ал енді, өте танымал ән, хит болған ән, дайын болыңыздар. Тыңдап көрейік. Кім? Кім? Кім айтады? Біліп тұрсыз ба? Просто білмей тұрсыз ба? Білмей тұрмын. Кім айтады? Кім айтатын біліп тұрсыз ба? Айтыңыз. Жоқ, қайсы ән екенін таппай тұрмын. Жоқ, кімнің айтатын біліп тұрсыз ба? Я, біліп тұрмын. Кім айтады? Әбдіжаппар. Әбдіжаппар айтады, е? Әпкесіңде әнісін қат жақсы көретін көрініп тұр. Жоқ, қайсы ән екенін? Қайсы ән? Әбдіжаппар. Кешірім жоқ. Я, кешірім жоқ екен ғой. Көрейік тыңдап. Кешірім жоқ, я. Кешірім жоқ, араны бұрып, біз айырып, мені бір яна шекіп басып ол бір ене. Тамаша, көп-көп рахмет. Көрермендерге керемет көңіл күй сыйлағандарыңыз үшін көп рахмет. Құрметті телекөрермендер, арнадан алыстамаймыз, біз хит жазамыз.